Ay, maabot, kumare, ulyokon. Wala na, na, shit. Amarin, abuuson ka. Ya? Wala na, dabuos na. Kaya ang tabuos. Kaya manen, pang kami gag-agwa. Pang kami dumawat ti kasi ni Maring Marie, ta makapangpangana. Ante. Di dumawat kami ti kasuyda ni Maring Jose, Buyam Tose. Dumawat kami ti kasuymo. Adda man manuda nga bungana. Dumawat akon, ah. Umabot. Kano makaala. Dati, mapaabot yung yukon. Ayatmo daytoy kalawit. Mulak manen, guys. Ay, maabot, kumare, ulyokon. Wala na, na, shit. Amarin, abuuson ka. Ya? Awanan na dabuos na. May ang tabuos. Merte nga ton. Sik agala ti kaso, dumawat a kaniada Maring Jose. Agpigat ka, te, pala, magibas ni Mika. Mo. Ay, nako. Guys. Lo, te nga ako mo. Hindi ko na ano man ay kalawit lang yung pagkalawit sa harga man yung aton. Oh, diyan lang, te. Makita ko yan. Lo, makita daktay. Oh, tuya. Adu nga bunga na. Pinanti mi la Tagalog? Ah, tapay mo. Na? Mangga ti adu. Duduwa kasoy naalam eh. Sana naibasa ni ka. Ang kalawit ko pa, ay. Nya ti kalawitak na nagbabattit pay puro bukol. Kuya kon, bumabak iti sangan. Hihi. Hello. Turog ko pay. Bumakon. Hop. Ya. Kasoy.